Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны промышленносты авналӕнтӕ. Уӕрӕсейы базарад ӕмӕ промышленносты министр Денис Мантуров сӕм ӕркаст хицӕстӕй. Йӕ кусӕг балцы тыххӕй радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕрвылбон рацӕуынц рейды. Сӕ сӕйраг нысан – низӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Адӕм санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Документалон киноныв «Дорога к себе»-йы премьерӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы. Кинонывы сӕйраг хъайтар чи у, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ транспорты министр Денис Мантуров. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды рӕстӕг дзырдтой регионы промышленнон гӕнӕнтӕ ӕмӕ райрӕзтыл. Уый фӕстӕ бӕрнон кусджытӕ сбӕрӕг кодтой куыстуӕтты уавӕр. Кусӕг балцы тыххӕй бӕстондӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министр Денис Мантуров фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта Беслӕны зӕдты сахар. Делегаци дидинджытӕ сӕвӕрдта фыдбылызы амӕттӕгтӕ ӕмӕ хъайтарты цыртдзӕвӕныл. Уый фӕстӕ уазджытӕ Дзӕуджыхъӕуы бабӕрӕг кодтой завод «Победит». Куыстуат ӕххӕст кӕны паддзахадон хъахъхъӕнынады заказтӕ. Ныридӕгӕн Уӕрӕсейы у згъӕры куыст чи кӕны, ахӕм куыстуӕттӕн сӕ раззагдӕр. Денис Мантуров ӕмӕ Сергей Меняйло федтой цехтӕ, ӕрдзырдтой кондад банывыл кӕныныл, уыимӕ ма фӕнысан кодтой куыстуаты райрӕзты программӕ. Предприятие, кто задействован в производстве порошковой металлургии для специальной продукции. И в том числе мы с коллегами договорились на победите о том, как двигаться дальше по, в том числе гражданской номенклатуре и перспективе выхода на экспорта. Мы сегодня с Денисом Валентиновичем договорились о том, что посмотрим все программы, которые возможны. Третье. У нас есть потенциал развития промышленных парков и технопарков. Следующий момент. У нас есть потенциал для расширения производства, которое мы увидели. Дарддӕр кусӕг балцы рӕстӕг регионы разамонӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы промышленность ӕмӕ базарады министр уыдысты куыстуат Рокосы. Денис Мантуровӕн равдыстой кондады куыст, хъӕдырмӕг цӕттӕ кӕнынӕй продукцийӕн йӕ рауагъды онг. Мӕймӕ куыстуат уадзынц 10 000 бандоны ӕмӕ 1000 стъолы. Фабрикӕйы кусы 260 адӕймаджы. Продукци ӕрвитынц Дагестан, Мӕскуы ӕмӕ Новосибирскмӕ. Ныртӕккӕ куыстуаты ййафы къуылымпыдзинӕдтӕ, Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу у ӕлхӕнджыты нымӕц кӕй фӕкъаддӕр, уый. Уый ӕрмӕст пандемийӕимӕ баст нӕу, уавӕрыл ма сахадынц афӕдзы афонтӕ дӕр. Мы сейчас э, ожидаем... Ныфс нӕ ис, министр нын кӕй баххуыс кӕндзӕн нӕ ног проекттӕ сӕххӕст кӕнынмӕ, ууыл. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та ног щит саразыны проект. Фӕнд кӕнӕм мебелы щит уадзын. Продукты руаджы рӕстӕг нал ахаддзӕн кондады ӕлхӕнджыты нымӕцыл. Хицауады хӕдзары федералон уазджытӕн бацӕттӕ кодтой республикӕйы промышленнон куыстуӕтты продукцийы равдыст. Сӕ куыстытӕ равӕрдтой 16 куыстуаты. Се хсӕн националон ӕмӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс чи хуыйы, уыдон, уыимӕ ма дезинфекци кӕнӕн гӕрзтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ продукци ма равдыстой завод «Бином», «Кетон», «Радуга», «Кавдоломит» ӕмӕ иннӕтӕ. Иуӕй-иутӕ министры зӕрдӕмӕ уӕлдай тынгдӕр фӕцыдысты. Наше научно-производственное предприятие разработало и производит высокоэффективную инновационную добавку к бетону D5. Она предназначена прежде всего для получения абсолютно водонепроницаемых сульфатостойких бетонов, которые не нуждаются ни в какой дополнительной гидроизоляции. Значит, причем это свойство сохраняется на весь срок службы бетона. 50 лет бетон будет стоять, значит, это свойство будет сохраняться. То есть вы можете построить дом в реке, в озере, в морской воде, потому что сульфатостойкость повышается, без всякой гидроизоляции. Это вы можете еще плавучие понтоны делать. Да, есть сейчас заявки, вот с Эмиратов. Денис Мантуров Цӕгат Ирыстоны промышленнон хъомысӕн стыр аргъ скодта. Уӕлдай ӕргом министр аздӕхта, алы куыстуаты дӕр хъӕугӕ специалисттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уымӕ. Мне показалось, что практически всех это касалось, это подготовка трудовых кадров, трудовых резервов. При том, что безработица там 16%, а дефицит людей на предприятии есть. Поэтому здесь мы должны с вами совместно с регионом отработать именно эту повестку. Ну, открываю тайну небольшую, что смена небольшая тоже будет. Вот. И программу модернизации среднего учебного образования, среднего образования мы пройдем. Мы ее сделаем под требования нынешнего времени. Потому что вот с любым руководителем предприятия спрашиваю, кто в основном высококвалифицированные рабочие специальности. А высокая квалификация не только в разряде, но и в уровне образования. Поэтому сегодня образование должно быть востребовано. И вот то, что пример, что на бирже труда у нас там 16 тысяч вакансий, или сколько, или 16% у нас безработица, и у них и кадров не хватает, это нонсенс. Значит, мы готовим не то, что надо, или не того, кого надо. А выпуск со средних учебных заведений у нас идет ежегодно, согласитесь? Республикӕйы куыстуӕттӕм ӕркасты фӕстӕ Сергей Меняйло ӕмӕ Денис Мантуров архайдтой кусӕг фембӕлды. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмгуыстады фарстатыл. Сӕйрагдӕр республикӕйы промышленнон хъомысыл. Денис Мантуров ныфс бавӕрдта, регионӕн нӕ бӕстӕйы промышленность ӕмӕ базарады министрад ӕппынӕдзух кӕй ӕххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны бюджеты фӕрӕзтӕ хардзгӕныны хъуыддагмӕ ӕнцондӕр цӕстдарӕн уыдзӕн. Ӕмхицӕм уыдзӕн къазнайы системӕ. Ныр Уӕрӕсейы къазнайы кусджытӕ бӕрӕг кӕндзысты, йӕ аргъ 10 000 сомӕй фылдӕр кӕмӕн уа, ахӕм муниципалон контракттӕ. Сӕрмагонд бадзырд республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло бафыста федералон къазнайы разамонӕг Роман Артюхинимӕ. Лӕмбынӕгӕй фарстайы тыххӕй ӕрныхас кодтой кусӕг фембӕлды рӕстӕг. Къазнайы цӕстдарӕн системӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдтой Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уый хъуамӕ хорзырдӕм фӕзына республикӕйы бюджетон фӕрӕзтӕй пайда кӕныны хъуыддагыл. Переход на казначейское сопровождение, то постановление правительства, которое вышло, я думаю, даст нам возможность более эффективно использовать бюджетные средства. Второе направление, мы сейчас о нем с вами говорили, что необходимо будет вашему представителю здесь, руководителю Тимуру Валерьевичу, вот, установить хорошее тесное взаимодействие с налоговой, Федеральной налоговой службой. Действительно, вот эти все механизмы казначейского сопровождения, бюджетного мониторинга, взаимодействие с коллегами с налоговой службы, это тот вот, ну, необходимый набор инструментов, который, безусловно, создает, ну, можно сказать, новый такой правопорядок, что ли, бюджетный. Сергей Меняйло ма фембӕлд фӕсивӕды минӕвӕрттимӕ. Се хсӕн ӕнӕкоммерцион организациты разамонджытӕ, ресурсон центрты кусджытӕ, культурӕ ӕмӕ наукӕйы архайджытӕ. Ӕрыгон адӕмӕн фадат уыд регионы разамонӕгӕн сӕ фӕрстытӕ раттын. Цӕуыл ӕрдзурой, ахӕм ӕрмӕджытӕ дӕр бирӕ разынд. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу фӕсивӕды ӕрбангом кӕнын, республикӕйы сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмдыхӕй баххӕст кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕмбырды архайджытӕ ӕнтыстджынӕй архайдтой ӕрныхасы. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бирӕ цымыдисаг хъӕппӕристӕ фехъуыста, ӕнӕмӕнг сӕм йӕ хъус ӕрдардзӕн. Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» разамонӕгӕй снысан кодтой Хъӕрджынты Иринӕйы. Уый тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Абон Иринӕ фембӕлд компанийы кусджытимӕ. Хъӕрджынты Иринӕ 2004-ӕм азы каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультет. Къорд азы куыста паддзахадон телерадиокомпани «Алани» информацион хайады уацхӕссӕгӕй. 2017 азы Дзабиаты Эльбрусимӕ национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» райрӕзтыл ӕмгуыст кодтой. 2019 азы декабры онг уыд национ телеуынынады генералон продюсер. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 394 адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг 215 пациентмӕ. Реанимацийы хайады сты 54-ӕй, 11-ӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис дыууын сывӕллоны ӕмӕ хистӕр кары ӕртӕ адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой ӕхсӕз сывӕллонмӕ ӕмӕ иу хистӕр адӕймагмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны ныртӕккӕ ис 18 адӕймаджы. Ног низ дзы рабӕрӕг кодтой 12 пациентмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг 17 301 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сдзӕбӕх сты 16 844-ӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ацы суткӕмӕ коронавирус рабӕрӕг кодтой ноджы 19 адӕймагмӕ. Республикӕйы дохтыртӕ дарддӕр исынц ӕмӕ дзӕбӕх кӕнынц тӕссаг низ кӕмӕ сбӕрӕг, уыдоны. Коронавирусы инфекци та ногӕй йӕ тыхы бацӕуынмӕ кӕй хъавы, уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕтты сӕхи цӕттӕ кӕнынц фылдӕр рынчынтӕм. Архонкӕйы рынчындон ӕмӕ сывӕллӕтты клиникон рынчындоны инфекцион хайад ныридӕгӕн сты цӕттӕ. Также Сӕрмагонд медицинон дарӕс скӕнын ӕрмкъухтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг низӕй хихъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕ. Уый у медицинон кусджыты фӕлварӕн коронавирусӕй рынчын адӕмы дзӕбӕх кӕныны размӕ. Фӕлӕ Елена Артамонова куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ногӕй ницы ис. Нӕ рох кӕнынц низ куы стынг, уыцы рӕстӕг. Цыппар мӕйы дӕргъы куыстон сырх зонӕйы ӕмӕ ацы дарӕсыл сахуыр дӕн. Гӕнӕн нӕй, сӕйрагдӕр у адӕмӕн баххуыс кӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрмӕ Архонкӕйы бацӕттӕ кодтой бынӕттӕ. Рынчындоны палатӕты ифтонг сты 100 адӕймагӕн. Дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ ӕрбаласынц хъӕугӕ хостӕ ӕмӕ хихъахъхъӕныны мадзӕлттӕ. Численность рассчитана по количеству. Улӕфӕнгӕрзӕгты нымӕц цас уа, уымӕ гӕсгӕ исдзыстӕм рынчынты. Ныридӕгӕн ӕмбырдгонд у медицинон кусджыты къорд. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм республикон тагъд ӕххуысы рынчындонӕй ардӕм адӕмы ласынмӕ. Сынтӕджытӕ бацӕттӕ кодтой республикон клиникон рынчындоны дӕр. Бахъуаджы рӕстӕгмӕ цӕттӕ у, 100 адӕймаджы кӕм ӕрӕвӕрӕн ис, ахӕм дыууӕуӕладзыгон корпус. Ифтонг у сывӕллӕтты рынчындоны инфекцион хайад дӕр. С первой волны у нас есть план развертывания госпитальной. Низ фыццӕгты йӕ тыхы куы бацыд, уӕдӕй нырмӕ нӕм ис сӕрмагонд план. Бахъуаджы заман нӕ бон у райтындзын 130 сынтӕгӕн госпитал. Ныртӕккӕ уал сывӕллӕттӕй уӕззау рынчынтӕ нӕй, сты пневмонияйы фӕстиуджытимӕ, ӕхсӕз сывӕллоны та ӕнӕфӕстиуджытӕй. Иу бонмӕ коронавирусы стационартӕм ӕрбаластой 35 адӕймаджы. Фӕндзайӕ фылдӕр сты уӕззау уавӕры, 11 сты улӕфӕн аппаратты бын. Республикӕйы рынчындӕттӕ ног коронавирусы хуызимӕ цӕттӕ сты тох кӕнынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы вакцинаци. Прививкӕ скӕныны фадат ис куыд медицинон уагдӕтты, афтӕ ӕхсӕнадон бынӕтты дӕр. Сӕрмагонд пункт рӕстӕгмӕ байгом базарадон центр Викалинӕйы. Афтӕмӕй адӕмӕн хъӕугӕ хойраг балхӕнынӕй уӕлдай ма сӕ бон уыд прививкӕ скӕнын дӕр. Вакцинаци кодтой ӕвдӕм поликлиникӕйы медицинон кусджытӕ бархионты ххуысӕй. Прививкӕ райсын уыд барвӕндон хъуыддаг. Мӕ фыд ацӕргӕ кӕй у, уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕндыд низӕй бахъахъхъӕнын. Раст зӕгъгӕйӕ, фыццаг вакцинацимӕ кастӕн куыдфӕндыйы цӕстӕй. Ныр ӕй бамбӕрстон, ӕнӕмӕнгӕй йӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Низӕй адӕмы бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕрвылбон рейды рацӕуынц Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Ацы хатт федтой маршрутон такситы бӕлццӕттӕ маскӕтӕ дарынц ӕви нӕ, уый. Ныр цалдӕр азы Бердиаты Рамиз ласы бӕлццӕтты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй маскӕтӕ дарын ӕнӕмӕнг хъӕуы. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕппынӕдзух скӕны, уымӕн ӕмӕ адӕмимӕ кусы, фӕсиды сӕм, цӕмӕй сӕ къухтӕ дӕр сӕрфой. Ну, потому что Маскӕ дарын куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бӕлцӕттӕн дӕр ма балхӕнын маскӕтӕ. Адӕмимӕ кусгӕйӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Къӕрцхъус уӕвын хъӕуы. Хатгай адӕмы нӕ фӕфӕнды маскӕ скӕнын, фӕлӕ сын ӕй бамбарын кӕнын хъӕугӕ хъуыддаг кӕй у, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны фӕхъӕддыхдӕр сты санитарон домӕнтӕ, уӕлдайдӕр та бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм бынӕтты. Министерство промышленности и транспорта Республики Северная Осетия-Алания Фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекци ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттимӕ иумӕ скӕнӕм рейдтӕ. Маскӕтӕ дарыны фӕтк чи халы, уыдон сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ. Ковидӕй рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый тыххӕй нӕ фӕнды республикӕйы цӕрджытӕм фӕсидын. фӕсидын, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Ӕмӕ кӕд адӕмӕн сӕ фылдӕр дары маскӕтӕ, уӕддӕр разыны ахӕмтӕ, санитарон фӕтк чи халы. Ахӕм рейдты фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ рацӕуынц ӕрвылбон. Маскӕтӕ дарыны фӕтк республикӕйы нырма ист нӕма рцыд. На данный момент было остановлено Ныридӕгӕн уал баурӕдтам 10 хӕдтулгӕйы. Шофыртӕ уавӕртӕ ӕмбаргӕйӕ санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Уавӕр хорзыл банымайӕн ис, фӕлӕ ма бакусинаг фарстатӕ дӕр чысыл не сты. Маскӕтӕ дарынц цӕрджыты 30-40%. Цӕстдарӕн мадзӕлттӕ фӕхъӕддыхдӕр кӕндзыстӕм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ фӕткхалджыты нымӕц чысыл нӕу ӕмӕ сӕ бӕрӕг кӕнынц цӕстдарӕн куыстуӕтты специалисттӕ. Бӕлццӕттимӕ дӕр ныхас кӕнынц, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной. Гугкаты Иринӕ, Дзукъаты Эллада, Гаппуаты Хетӕг. Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ бӕстӕйы президенты премийы аккаг чи сты республикӕйы ӕхсӕз ахуыргӕнӕджы. Хуыздӕртӕн преми 200 000 сомы снысан кодтой Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уӕлахиздзауты равзӕрстой конкурсы хуызы. Аргъ сын кодта сӕрмагонд къамис. Ӕркасты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы президенты преми снысан кодтой Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг Кцойты Маринӕйӕн, Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм ӕртынӕм скъолайы математикӕйы ахуыргӕнӕг Хъараты Дженийӕн, гимназ «Диалог»-ы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Джыбылаты Иринӕйӕн, Беслӕны ӕстӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Елойты Анжеликӕйӕн, Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм скъолайы историимӕ ӕхсӕнад-зонынады ахуыргӕнӕг Годжиты Жаннӕйӕн ӕмӕ Архонкӕйы дыккӕгӕм скъолайы технологийы ахуыргӕнӕг Ирина Власовецӕн. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, конкурсы архайдтой ахуыргӕнӕгӕй ӕртӕ фылдӕр чи бакуыста ӕмӕ къуыри 18 сахатӕй фылдӕр кӕмӕ хауд, уыдонӕн. 140 азы размӕ Дур-Дуры хъӕуы райгуырд Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Тугъанты Сафары фырт Махарбег. Нӕ культурӕ ӕмӕ историйы ныууагъта арф ӕмӕ зынгӕ фӕд. Йӕ ном хӕссынц Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты музей. Йӕ райгуырӕн хъӕу Дур-Дуры та ис йӕ номыл хӕдзар-музей. Ацы бонты йын Цӕгат Ирыстоны йӕ удуӕлдай куыстӕн аргъгӕнджытӕ мысыдысты йӕ рухс ном. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕумӕрайсом ирон аргъуаны кӕрты къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Ардӕм адӕм ӕрӕмбырд сты Тугъанты Махарбеджы рухс ном ӕрымысынмӕ, йӕ ингӕныл дидинджытӕ ӕрӕвӕргӕйӕ иучысыл ӕдзӕмӕй аулӕууынмӕ. Ирон зындгонд нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег райгуырд 140 азы размӕ. Аивады, уӕлдайдӕр та нывкӕнынад ӕмӕ скульптурӕйы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ Тугъаны-фырты куыстытимӕ зонгӕ чи кодта, йӕ курдиатӕн ын уӕлдай аргъ чи кӕны, уыдон иууылдӕр сты ам. Ам сӕмбырд сты зындгонд художниктӕ, поэттӕ, уӕртӕ нӕ художественный музей йӕ ном чи хӕссы, уыдон дӕр культурӕйы кусджытӕ. Зӕгъын хъӕуы мӕ, уый хорз хъуыддаг у. Хъуамӕ афтӕ уа. Тугъанты Махарбег Петербургы императоры номыл аивӕдты академимӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд 1901 азы. Ацы артдзӕстӕй бирӕ зындгонд нывгӕнджытӕ бакъахдзӕф кодтой аивады дунемӕ. Ӕрыгон ссӕдзаздзыд лӕппумӕ дӕр амонд мидбылты бахудт. Йӕ ахуыргӕнӕг уыд зындгонд нывгӕнӕг Илья Репин. Рауад дзы хорз нывгӕнӕг. Йӕ фыдыуӕзӕгмӕ фӕстӕмӕ куы ӕрыздӕхт, уӕд зӕрдиагӕй бацархайдта Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты студи байгом кӕныныл, Цхинвалы та нывты галереяйыл. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ Тугъаны-фырт ирон культурӕ ӕмӕ историмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Йӕ ном хӕссынц Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты музей, Цхинвалы училищетӕй иу ӕмӕ цалдӕр уынджы Цӕгат Ирыстоны. Тугъанты Махарбег куы нӕ скодтаид Нарты кадджытӕм йӕ куыстытӕ, уӕд мах абон Нарты кадджытӕм ницы бар дариккам. Фӕлӕ уыцы чиныг куы рази, Сороковых годах, я ӕз ӕй хъуыды кӕндзысты, афтӕ стыр чиныг, сырх чиныг, ӕмӕ ӕнӕхъӕн сыхи кастысты радыгай кӕрӕдзимӕ. Мах хӕдзары уыдысты чиныг, мах хӕдзары. Мӕнӕн уый стыр диссаг мӕм кастис. Мӕнӕ хӕзна сывӕллон уыдтӕн, фӕлӕ дӕр ӕнкъардтон. Абон та уӕлдайдӕр Нарты кадджытӕ кӕй ис, уӕртӕ уыцы музей, уый дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Мах абон ам кӕй стӕм, уый дӕр хорз у, хорз у. Нӕ кӕстӕртӕн дӕр уыдзӕнис премьер фӕзминаг хабар. Тугъанты Махарбег у Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдӕн фӕзминаг. Йӕ ном айхъуыст ӕппӕт дунейыл дӕр, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ не сивта йӕ райгуырӕн зӕххыл. Цы фӕллӕйттӕ ныууагъта, уыдон бирӕ ӕрыгон ирон нывгӕнджыты сразӕнгард кодтой дарддӕр дӕр ацы къабазы архайынмӕ, аивады бӕрзӕндтӕм хизынмӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Петиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цардыуаг парахат кӕныны нысанимӕ республикӕйы физикон-математикон лицейы ахуырдзаутӕ дыууын ӕхсӕзӕм июны наркоманийы ныхмӕ тохы ӕппӕтадӕмон бонмӕ расидтысты флешмоб. Мадзал ацыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты хъӕппӕрисӕй. Бацархайдтой дзы Уӕрӕсейы скъоладзауты минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕрмагондӕй уыцы бонмӕ бацӕттӕ кодтой тематикон ӕрмӕджытӕ, плакаттӕ алыхуызон разӕнгардгӕнӕн хъуыдытимӕ. Ахӕм хъомыладон куыст ам фыццаг хатт нӕ кӕнынц. Мадзаларазджыты ахӕм хуызы фӕнды фӕсивӕды зӕрдӕты гуырын кӕнын уарзондзинад спортмӕ ӕмӕ ӕнӕниз цардыуагмӕ. Своим флешмобом хотим выразить протест. Нӕ флешмобы фӕрцы мах фӕнды равдисын, наркоманийы ныхмӕ нӕ хъӕддых фӕлӕууын кӕй хъӕуы, уый. Фӕнды нӕ расидын фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй ӕнӕниз цардыуагыл хӕст уой, тырной амонд, сабырдзинад ӕмӕ уарзондзинадмӕ. Уый ахсджиаг у. Фӕсивӕдӕй аразгӕ у фидӕн. Тынг бӕрзонд къӕпхӕныл ӕвӕрд у хъомылады фарста. Сӕйрагдӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ нӕ фӕсивӕдӕн фыдбылыз чи хӕссы, йӕ уыцы фӕзынд, уый у наркомани. Нӕ фӕсивӕд, уыдон зонынц, алчидӕр ӕй ӕмбары, цы фыдбылыз хӕссы ацы фӕзынд, уый. «Дорога к себе» ахӕм сӕргондимӕ документалон кинонывы премьерӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы. 2002 азы октябры Дыгуры районы ӕдзӕрӕг ран Ног хъӕуы ӕрдзы хъӕбысы ӕрбынат кодта цымыдисаг равдыст. Уый зындгонд скульптор Соскъиты Владимир Мӕскуыйӕ йӕ куыстытӕ ӕрласта йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Ихджын суадӕттӕ ӕмӕ бӕрзонд хӕхтӕ цыма цыртдзӕвӕнты уд бауагътой, уыйау уыдысты ӕмӕ адӕймаджы цӕст сӕхимӕ ӕлвӕстой. Кинонывы хъайтар ӕргом кӕны йӕ аивад ӕмӕ миддунейы сусӕгдзинӕдтӕ. Бакуыста йыл сфӕлдыстадон хъӕппӕристы бюро «Мост». Йӕ автортӕ Дзабиаты Эльбрус ӕмӕ Хъӕрджынты Иринӕ. Киноныв федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Этот процесс длительный, это месяцы, иногда и год проходит над одной вещью. Вот есть определенная задача, ты ее должен доводить. Иначе зачем? Арф хъуыды ӕмӕ сӕрибардзинад йӕ алы куысты дӕр. Ӕнӕ афтӕмӕй гӕнӕн нӕй, зӕгъы Соскъиты Владимир. Ахсджиагдӕр у, цӕмӕй дӕ архайдӕй цы зӕгъинаг дӕ, уый аивадуарзджытӕ бамбарой, хъуыды йыл кӕной. Уый у сфӕлдыстады стыр нысан. Хатгай ма-иу мӕм кӕуын дӕр цыди, хатгай худын, хатгай-иу ахъуыды кодтон, о, цы адӕймагимӕ-иу рӕстӕг цӕрын. Куыд диссаджы курдиат ын лӕвӕрд ӕрдзӕй, кӕцы йӕ куыстыты, йӕ аивады ӕвдисы. Ӕмӕ мӕм диссаг, уӕлдай диссаг та цы фӕкасти, йӕ куыстытӕ канд агъуысты мидӕг ӕвӕрӕн нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сыгъдӕг уӕлдӕфы арвы бынмӕ, къӕвдайы бын, миты бын ноджы рӕсугъддӕр ӕмӕ арфдӕр разындысты. Уӕртӕ сыхӕгты лӕг фӕцӕуы хос кӕрдынмӕ. Мӕнӕ ам та суадонӕй ног чындз дон ӕрбахӕссы. Ацы адӕм та кувынц Хуыцаумӕ. Хуымӕтӕг цардӕй ист скъуыддзӕгтӕ. Скульпторӕн ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр у равдисын ӕргом ӕмӕ ӕнӕхин ӕнкъарӕнтӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ равдысты сӕйраг бынат ахсы авторӕн йӕ фыд. Фӕмард Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Йӕ хъӕбулы райгуырд нӕ федта афтӕмӕй. Фӕлӕ уӕддӕр фыд ӕмӕ фыртӕн ис цӕст кӕй нӕ уыны, ахӕм хъӕддых бастдзинад. Когда продюсер Алан Касаев сказал, что мастер едет на родину еще и со своими скульптурами, мы не могли оставить это без внимания и решили сразу снимать вот фильм. И мы снимали в горах, потом снимали уже в Москве в его мастерской. Владимир Соскиев – это, наверное, скорее всего, свобода. Потому что этот человек в свои годы сохранил молодость души, потому что он занимался любимым делом. И этот человек абсолютно вне рамок, он занимается только своим любимым делом и делает это так, как он этого хочет. Документалон кинонывы авторты фӕндыд равдисын Соскъиты Владимиры курдиат ӕнӕуӕлӕмхасӕн ахорӕнтӕй. Йе сфӕлдыстадӕн ис ӕгӕрон тых. Соскъиты Владимир кинонывы ӕвдыст цӕуы куыд канд скульптор нӕ, фӕлӕ ма куыд адӕймаг дӕр. Ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Йӕ куыстыты ӕнӕмӕнг ӕвдыст ӕрцӕуы йӕхи миддуне дӕр. Зӕгъӕм, йӕ хӕдзары ис скульптурӕ, нӕлгоймаг хохы цъупмӕ цӕугӕйӕ йемӕ фӕхӕссы асин дӕр. Ома цыфӕнды къӕпхӕнмӕ схизгӕйӕ дӕр Соскъиты Владимир йӕхицӕн нӕ дӕтты ӕнцад лӕууыны бар. Ахӕм у йӕ царды. царды философи. Дзадзойты Фатимӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ма фӕстаг хъусынгӕнинаг. Хуыздӕр кӕсагахсӕджы сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны. Кӕсагахсӕн спорты хуызӕй турнир ацыд Тарскӕйы хъӕуы. Ерыстӕм ӕрцыдысты ӕппӕт Уӕрӕсейы спортсментӕ. Сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой былгӕронӕй кӕсагахсгӕйӕ. Турнир цыд дыууӕ боны. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕтӕй фылдӕр кӕсӕгтӕ ӕрцахста Мӕскуыйы минӕвар Татьяна Черкасова. Кӕд ӕмӕ ахӕм ерыстӕ Мӕскуыйы дӕр цӕуынц, уӕддӕр сылгоймаг сфӕнд кодта Ирыстонмӕ рабалц кӕнын. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Ирыстонӕн ӕндӕр сты йӕ бӕстыхъӕд ӕмӕ фадӕттӕ. Все было очень, очень хорошо сделано, очень. Алцыдӕр уыд дзӕбӕх ӕмӕ раст арӕзт. Кӕсаг дзы афтӕ бирӕ уыд ӕмӕ адӕймаджы ӕрмӕст хъуыд ӕвзарын, куыд рӕсугъддӕр ӕрцахса. Уыдис тынг цымыдисаг. Это арийная рыбалка, это водоем. Ай у арион кӕй хонынц, ахӕм кӕсагахсӕн спорты хуыз. Нӕ донуат дӕр ногӕй бацӕттӕ кодтам. Кӕсагахсджытӕ фылдӕр архайынц былгӕронӕй, уымӕн ӕмӕ ацы хуыз нымад у кадджындӕрыл. Спорты министрады разыйӕ ма фӕнд кӕнӕм ацы аз бацӕттӕ кӕнын ӕндӕр ерыстӕ дӕр. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.